Ya, tabi peninga. Selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke ngalih hari tu. Nyadi endang munyi ke aku ngelama tu, aku tetap datai becherita kita. Nyadi tu kira ke agi tumu ngenatai ke cherita kedua ngagai kita sehari tu. Nyadi enti ulih legi angka ka ditambah ke aku ngambi meniga iti meh ditu. Nyadi iya penatai aku ke sekali tu peninga ka nampung ke kita. Cherita Junan ba tusun keempat. Nyadi tusun ketiga cherita tu leka ka aku naka bala ba rumah kaduk nyu begau meda pemati kaduk enggau bini iya tak nadai pala. Nyadi sida iya nyu begau semua nyu tepeda ke utai ke endul ngurung ulun dua iko nya Junan enggau Umpau nyu udah tebuka. Nya baru sida iya nemu pemati dua iko tu endang dibunuh ulun sida iya nya. Tu ukai ulun sida kadu aja. Tu endang ulun sida serumah iya nya. Enggai nyadi betesal-tesal sida tu. Laban sida iya bela ka bulun kedua iko nya suba. Nyadi kenu ko cherita. Sida iya dia, iya ke ngambi dua iko melaki bini ngatur nya keruai ke nyenggai ka nyenggai. Nyadi enggai ke utai bangat kelalu lama. Pia deh ko. Sida iya lalu bebagi dua. Nyadi bisi. 45 iko asuh nitihka ulun dua iko nya kerari. Nadai aja bangat jauh. Pia deh ko. Nyadi sida ke bukai enggau besenggai ke kaduk enggau bini iya ke mati dia. Nyadi bisi 45 iko sida iya. Nya meh laban utai ke begitu enggai nyadi delak ke lama sida tu empai bepadah ngagai rumah bukai. Kenu ko enggai ga sida kelalu mayuh nitih ke Junan enggau Umpau tadi. Laban enggai kelalu mayuh enggai ke mimit agi ga tinggal dia agi. Laban dia nyau penusah ga. Nyadi iya ke nitih ke dua iko nyin ari iya ulih-ulih meh nya. Tang ari enda kati ku enggau tang tuju sida iya endang sigi ka ngulih ka munuh dua iko ulun dua iko nya. Pia deh ko. Dikira sida iya alah nya deh. Laban nya bansa ni ga. Utai nya baka ke nembiak nya dipeda deh. Pia deh ba runding sida nyadi dititih ke sida. Nyadi kenu ku cherita amat meh maya sida ke nitih bekau dua iko nya endang sigi semampai dipeda sida belama. Tang meh makin lama sida iya nitih makin nya lemi gi tulang sida iya. Laban nemu deh pama kitai nitih ke orang ngerumban enda deh entu ngira makai ne pia iya. Em. Laban enggai ke utai nya enda ulih. Tang kenu ku cherita utai nya sigi lalu empai ulih titih sida eh. Laju endal ga Junan enggau Umpau tu ke ngelari kediri. Nyadi nya udah jauh dua iko tu ngelari kediri kenu ko. Enda nemu kini ke tunga tuju laban seduai tu tang nama tu tang ngerencah kampung aja pengelari. Enda entu temu tunga dituju deh. Laban maya nya maya Junan ke debai orang ngayau kin suba. Umur agi biak agi. Nya iya enda entu ingat iya. Iya lama udah tangkap orang dia deh. Udah kulun orang dia. Kenu ku cherita. Nyadi seduai iya iya ke ngerari kediri. Ku jaku berumban meh nya tang kati kini ke tuju nya deh. Tang berumban bejalai ngerari ke lembu jauh ari nyawa orang aja meh nya. Enggai ku orang nemu. Nyadi. Leka kitai dulu. Sida iya ke ngagai Junan enggau Umpau tadi. Diatu kitai nyu ngenang sida serumah dia. Kenu ko sida ke dia nyu bepadah ngagai rumah bukai madah ke tuai rumah nya enggau bini iya udah mati dibunuh ulun nyadi orang ke rumah bukai datai ke iya. Apu. Iga ga kita bangat enda tegut amat ah. Ngurung ulun. Iya engkami enti iya ulun endang sigi tanchang ari luar tu. Nadai jalai endur iya muka iya bekeni ku kita nya deh. Pia deh ko. Nyadi sida ke bukai nyaut ngelama tu endang sigi iya ke dikarap ngadu nanjang utai nya nadai ga kala pansut pia deh. Nyadi tu enda nemu bekeni ku utai nya tau tak tebuka tanchang ari luar tu meh nya. Pia deh ko nadai nemu silap deh. Tu bai nasib meh tu pia deh ku sida dia. Hah. Amat. Ulun empai nemu kitai enda ngasai ke empu udah nyadi kulun. Ila meh begiga ke nya. Pia deh ko bala orang ke datai tadi tak besaup kitai tu ngiga sida nya. Enggai ke enda jera pamai ulih sekali tu anang tak bulu ulun ke agi. Tak pepat. Apak bangat ngalau nya. Tak nibuh bulun meh enti baka nya. Tang ngemai nasib enda manah. Pia deh ko. Orang ke munyi nya tadi endang sigi ukai orang bukai bala sida ba kara baka bala betunggal ke diau ba rumah siti-siti nya ke datai kia deh ngasuh enda ibuh bulun. Diri empu ulih mengereja pia meh nya reti jaku ngeransi. Nyadi sida dia te udah ngasai ke bisi ulun chukup nyamai. Uhh laban orang ke bejaku munyi nya engka sida ngasai ke empu nadai ulun. Enti udah nemu. Basai ni bisi ulun chukup nyamai dek. Tulang dek enda pedih kereja. Nyadi nya meh penyalah iya utai ke nyadi ba sida. Nyadi kenu ku cherita dek senggai sida iya nyadi dek bai sida iya baka selama dua tiga hari nyenggai lalu nayung udah nya lalu dek tanggam ulit nyadi kenu ko sida tu tadi empai ngetas ulit. Laban ka nganti bala sida iya ke ngagai Junan enggau Umpau nya. Udah udah nya ditumbak 2 3 hari aja eh. Nyadi 2 3 hari lalu empai datai sida ke ngagai Junan enggau Umpau nya. Kenu ku cherita lalu empai datai dia. Nyadi leka kitai dulu. Sida tu ke udah nanggam ulit nya. Endang baka selama meh timpuh sida iya nganti penatai lima iko nya. Pia deh ko. Enda temu ni pengelama sida tiga tang dagih ke sigi enda lama laban nya ti uhh sida ke bisi ngelima iko ukai tiga iko bisi ngelima iko iya ke ngagai Junan enggau Umpau tadi. Nganti orang nya ke datai uhh nya baru ngetau ulit. Ngena pala dua iko nya. Pia deh ko laban deh sigi temu sida enda juga orang ke ngagai nya tadi deh. Enda sigi tau deka arap ke nya deh. Sigi deh pumpung sida pia deh ko reti nya tadi. Aa nya kebuah nganti pala. Dua iko nya ke dibai kena ngetah ulit ila. Nya nama deh sida lima nya ke ngagai Junan enggau Umpau nya tadi. Kenu ko cherita. Nyadi empa pengelama nyau tiga hari, empat hari udah nitih ke dua iko nya. Bekau nyau nadai da peda. Nya, peda kita mula tadi bisi da peda. Nyadi sekali tu nadai da peda. Nyadi bisi ga bekau nya iya ke terubah sida pemadu sida meda nya bisi nunjuk limpang ke siti ke kanan bisi bekau nya limpang ke kiba. Nya sida nya pedih amat ah. Sida tubuh lima nyadi bekau nya bisi ke kanan bisi ke kiba ni jalai ka titih. Aa baka nya ko. Nyadi sida lalu bebagi tubuh. Kenu ko cherita bebagi tubuh sida iya nyadi tiga iko begulai mek kanan dua iko begulai mek kiba. Nyadi subuk enggau naka iya pengelubah. Pia deh ko enti bisi ninga utai. Laban kebuah enda tau enda subuk tu enti iya kena ketua. Dua sama dua tang meri nyamai mimit. Sida nyin nadai terabai umpau enggau junam. Nyadi kitai tu bisi terabai nyadi nya ke dinding bulu kitai. Pia deh ko. Iya kedua iko tadi. Nyadi sida ketiga laban tubuh lima, tiga sepiak, dua sepiak. Kenu ku cherita, kira nadai entu penanggul laban tubuh tiga, siko kena ngumpan, dua iko sigi ngelaban. Aa bekenya ko. Nyadi sida nya tadi kenu ku lalu bepechah bagi dua. Iya ke tiga iko meh ke kanan, dua iko meh ke kiba laban bekau nya bagi dia. Nyadi kenu ko maya nya. Sida iya bela bepechah enda nitih pangan diri tang bejanji bapa hari enti enda temu kira mulai kiya baru mulai rembu ngagai endur nya. Pia ku janji sida iya. Nyadi. Ba endur sida bepechah nya dia endur betemu. Kira meniga hari. Enda entu break lama. Anang menitih ke pan nadai temu. Pulai meh pia nya. Nyadi kenu ko cherita dua iko iya ke ngiga me ke kiba tadi. Majak meda bekau. Nyau bisi meda bekau udah nya. Nyadi dua iko meh kanan ke tadi bisi ke meda bekau. Nya. Nyadi kenu ko cherita. Iya ke kanan tadi senang ati laban sida tubuh tiga udah meda bekau. Legi sepe. Tu udah bisi peda bekau. Pia deh ko sida tiga ke meh kanan. Nyadi sida tiga ke meh kiba pia mega laban meda bekau. Huh. Tu baru iya. Tua tu bela nengali sigi siko lagi. Enda patut enda alih tua. Tua chukup utai ke dikena tua tu. Pia ke ko seduai ke tubuh dua kenu ko cherita. Nyadi seduai ke berandau munyi nya betul amat maya nya maya umpau enggau kaduk ngetu. Nyadi maya seduai ngetu kenu ko cherita pala iya ke dua igi ulih seduai nya tadi sigi ngekaduk sigi ngumpau lalu degaga seduai iya atas tunggul lindung enggau babah mimit pala nya ngasuh seduai ayan kenu ko cherita pintar nyadi siti meh kiba jalai siti meh kanan jalai. Laban seduai tu udah ninga munyi nyawa orang nitih. Nyadi seduai iya lalu ngipa enda jauh ari nya. Pia deh ko. Nyo nama deh. Udah seduai iya ke ninga orang nya tadi, seduai iya lalu belalai enda jauh ari nya, ari pun kayu nya. Kenu ko. Nyadi dua iko iya ke mansang kiya tak nyubuk nyubuk laban bekau udah bisi deh. Sekali meh seduai meda bisi meda pala orang baka ke belalai baka ke duduk laban utai ba tunggu pala ne pangai ke ukai ati iya bediri tinggi iya. Nyadi seduai lalu betawih aaa nya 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 pia ku seduai iya. Aaa peda nyin nyin siku meh kiba jalai. Siku meh kanan jalai. Nyadi seduai nya tenda malik ke mua kitu betul nya. Tentak ke tungau sangkuh ari belakang lagi. Pia deh ko. Seduai ke tubuh dua tadi deh nya. Nyadi seduai tu pintar enda ga kaduk ngumpau tu. Pala nya tadi tunga ke ngagai belakang pala nya tunga ngagai jalai orang penatai dua iko nyin deh. Nyadi debab bab enggau rumput utai ke dia. Nah lindung-lindung. Nyadi kumbai dua iko nya enda meda. Ari belakang nya betul penatai tu tu pia ko seduai iya sama bejalai belubah lubah anak daki anak daki pia ko kaban iya tadi nganti ke nyu semak lagi alum tum sertai pia deh ko seduai iya nyadi kenu ko cerita dua iko nya tadi mansang semak semak enda ga. Umpau enggau Junan nya engkebut depeda seduai iya. Nya nyadi pala nya buk nya ke berupai amat depeda mensia. Pia deh ko legi ensepek. Iya menya udah semak amat kenu ko cherita dia meh dua iko nya tadi iya ke ngiga Junan enggau Umpau nya deh lalu ngentum ke sangkuh nya ngagai kira belakang iya meh nya. Laban nya pala da peda deh. Nya kira belakang iya kenu ko utai babas nya tentum sebarang. Sekali meh utai ke tentum sepik tap degum lekap balat amat. Seduai kusir-kusir narit sangkuh nya tadi sangkuh sumpit meh nya. Kusir-kusir narit nya dua iko. Iya ke enda sigi belalai ngipa dia tadi Junan enggau Umpau lalu bela mantap seduai. Nya nama deh udah dua iko nya dipantap nadai daya tak enda tepadah ke nyawa dua iko nya pan lalu ulih seduai iya. Nya nyadi kenu ko cherita maya nya alu dambi seduai kedua dua sangkuh dua iko tadi sangkuh sumpit nyadi temilah dua iko nya dambi. Nyeh, bisi mesumpit kena seduai udah nya deh. Kena bejalai sebelah kampung, nyau enda timpang seduai temilah bisi. Nyadi pia mega duko umpau nya tadi deh. Dek nemu ukai nya duko pengayau kena iya. Lalu dibuka iya tinggal ke dia. Alu duko akih siko nya tangkin nya. Kenu ko. Nyadi ngejunan enda laban ngejunan enda sigi temu duko manah duko tuai rumah kaduk nya ilang tuai rumah kaduk debai nya. Nyadi nama deh semina umpau aja ngambi duko siko nyin. Nyadi sangkuh sumpit bela damai seduai kedua. Nyadi pala dua iko nya pan lalu dipumpung. Tak mati enda. Amat tak meragan ni mati baka nya. Laban seduai nyu benung kusir-kusir deh narit sangkuh nya kumbai kena nemu nya ngena tunggul kayu lekat nya. Seduai ari belakang lalu nentat nya dini tan deh. Pia ngaga iya. Nya kenu ko cherita mati meh dua iko iya ke nitih ke umpau enggau junan nya tadi. Seduai nya mati pala nya dibai seduai iya. Diatu seduai bela bisi pala dua igi siko. Nyadi seduai tu lalu majak mulai kediri udah bulih pala dua igi siko tadi. Kenu ko cherita, majak seduai tu tak mulai kediri ni ko jalai ke betul ko seduai iya meh. Anang aja nikal ke belakang. Enti nikal ke belakang anang sigi temu menua munsuh kin. Tak majak ke mua aja. Kenu ko cherita. Nya nama deh nyau bisi menua hari seduai udah ninggal ke udah endur seduai munuh munsuh ke dua iko ke nitih nya tadi. Dia baru seduai iya bisi tepeda ke bekau pantap orang. Ba jalai. Nyadi reti nya enti nya udah bisi bekau pantap engka semaya menua pia deh ko. Nyadi enti iya tunga kitu endang sigi menua kitai pia deh ko Junan bejaku enggau Umpau kenu ko cherita. Haa. Nyu kira bisi menua hari Nyau masuk ketiga hari seduai udah ninggal ke endur seduai ke munuh munsuh kedua iko iya ke ngagai seduai nya kenu ko cherita seduai iya pan nyu nadai utai ke dikenangi ke agi laban nya nyu udah bisi berapa hari nyu masuk ketiga udah ninggal ke nya nyadi engka nadai meh munsuh agi nitih engka dua iko taja pia deka runding seduai. Nyadi seduai iya nyu enda bejalai beruman agi. Nadai entu ulih dep beruman ke laban ke ngemai pala nyu dua igi siko seduai iya. Nge ngeumpau nya ke sigi pala indu laban pala bini kaduk deh. Nyadi sigi kenu ko cherita pala galan. Au nya nama orang ke nitih seduai iya kedua iko sida lima suba deh. Nyadi nge. Junan nya sigi umpau ke bai nya pala umpau. Pala umpau pala kaduk nyadi nge pala umpau ga pala iya ke debai Junan pala bangga enggau pala kaduk nya nama iya. Nyadi iya ke debai umpau pala galan enggau pala bini kaduk aaa baka nya ko utai ke debai. Seduai nya tadi kenu ko cherita nya. Nyadi seduai nyu nadai ngeruman agi laban nyu udah masuk ketiga hari munsuh nadai nitih. Leka kitai dua iko tu ke ngerari kediri ka ukai ka rari nama mulai kediri ngagai menua. Diatu kitai nyu ngenang bala banga enggau galan iya ketiga iko. Iya ke nengah meh ke kanan tadi nitih ke bekau meh ke kanan. Nyadi sida tiga nya Nyanang, Karin enggau Sandai kenu ko cherita meda udah lama amat. Nyau masuk ketiga hari nadai ga temu umbas nya enda alah titih meh tu pia deh ko. Nyadi bekau pan nyu nadai da peda ngan sida tiga enta nadai agi. Kenu ko cherita dia meh sida tiga lalu nikal ngagai pun jalai endur sida iya ke bepechah ari nya bejanji nganti dia. Pia deh ko. Nyadi bejalai sida nikal kia nyadi datai dia sida tiga lalu nganti. Pia mega bisi meniga hari sida tiga iya udah nganti dia meda bala ita nadai datai. Apu. Pama banga enggau galan tu pia deh ko Nyandang. Nyau ngelama tu nadai ga nikal. Janji udah manah enda digaga maya nya. Pama enda ulih gagai enda temu tinggal ka aja. Awak ke maya bukai ngiga iya ngayau ila. Pia deh ko Nyanang. Nyadi danti ke dia. Nyau bisi berapa hari ga sida tiga nganti dia nadai ga datai. Dia menyanang kenu ku cherita. Amat sida tu dua iko tu seduai tu. Nyadi titih ke seru ke kangau ke umbas nya pama enda temu pia deh ko pulai kitai mulai kediri enda alah titih ke nya. Angka nya tak belanda belama ke rari nakal amat ga seput nya. Pia deh ko Nyanang. Nyadi kenu ku cherita, dia meh sida tiga tu tadi lalu mupuk nyeru ke dua iko nya. Pia nyeru, pia bejalai, pia nyeru, pia bejalai. Dua iko ngiga dua iko nya ngangau ke mai pulai nya. Enda lah titih ke agi. Pia deh ko. Udah lama deh. Nyadi kenu ko cherita, makin deh seru, makin nadai utai. Nama penadai nyumbuh ke munyi bisi meh ke nyaut sida iya nyeru nya. Nah. Laban utai ba kampung beliau bisi macham utai ke bisi memunyi tang nya ukai menya nyawa seduai iya. Nyadi nyau lama ke lama sida iya bejalai kenu ku cherita dia meh sida tiga tu tadi tak tepeda ke bangkai dua iko ke nitih nya ba tengah jalai nya abi pantap tak nadai mayuh. Tak betul amat, tak ba rekung aja nadai ke meda abi tumbuk semua sebelah rusuk abi pantap ba bukai. Tang ba rekung nya aja. Tang lalu deh lalu putus. Apu. Pia deh ko. Sida tiga enta deh. Dini nya alah enti deh bangga enggau galan tu. Tu iya. Nyau udah mati laban dua iko nya amat antu, ku jaku ka ngiga nyau nambahka penusah agi. Neh, peda ditu sangkuh sumpit seduai bela nadai temu. Nya endang sigi dibai antu dua iko nya nya dibai Junan enggau Umpau. Nyadi dipeda sida iya duko ilang galan pan nadai. Kenu ko. Nyadi duko ilang galan tadi udah dambi umpau. Nyadi duko ke tinggal dia tak duko sengapa iya ke kena kaduk ngerepik kayu kena ngidup ke api ba pedilang iya din. Nya ke bisi dipeda. Laban sida ngelala duko nya deh. Kati ku enda deh selalu meda nya din. Nya nama deh duko nya lalu dibai sida iya pulai nyadi ilang nyau sangkuh sumpit nyau. Kenu ku cherita, nyadi bangkai dua iko nya lalu dema sida tiga besilih meh ngema nya ema nadai pala. Kenu ko nya nyadi pama ga penyauh utai nya. Iya nyau bema ke bangkai baka nya lama nal sida iya nganti diri ke datai ba menua diri empu. Kenu ko. Nyadi nyau kepuas sida tiga ke bema ke utai nya. Sida iya pan datai derumah. Nyadi datai sida derumah ba tengah laman dia meh sida tiga tak enggau sabak-sabak ngangau ke orang derumah. Ninga orang nya tak ngangau enggau sabak-sabak orang ke ari rumah pun merening ngagai sida tiga ke ba tengah laman. Peda sida tiga peda orang sida tiga iya alu bisi mai bangkai dua iko nadai pala nya. Nyadi sida nya nemu laban meda sida tiga nya nyabak tubuh tiga tadi mansang lima nemu nya bala sida iya. Udah nya kenu cherita sida iya lalu ngemai bangkai nya niki ngena jalai sida iya empu meh ngemai nya niki dintu sida disenggai endang baka pengelama tu. Ku jako ka ngetas ulit ngena pala Junan enggau Umpau. Tang utai ke nyadi nyau tubuh bukang bangga enggau galan iya ke debai sida tiga tadi nya. Nyu nambah ke penusah sida dia. Kenu ku cherita amat jai meh nasib kitai tu udah ke ngibun ulun nya. Udah ga tuai rumah kitai enggau bini mati tu nyau bangga enggau galan ga nambah. Pia deh ko. Nyadi kenu cherita tan senggai sida semalam aja. Udah nya tumbak nyadi gaga ke sida semaya ngetau ulit beri sama serentak ke sekali. Seretai enggau ulit kaduk enggau bini. Nyadi sida iya endang baka ke ngelama tu baum bepadah ke orang ketas ulit. Nyadi udah ketas ulit sida iya baum ka ngiga dini inu menua. Junan enggau Umpau pia deh ko. Nyadi kenu ko cherita. Menua Junan tu enda sama enggau Umpau tadi. Laban Umpau tu ulih sida iya nangkap maya ngayau ke menua bukai. Nyadi Junan tu orang ke ngayau ngagai sida kiya ke ditangkap sida. Nya kebuah menua dua iko tu enda sama. Baka nya ko. Nyadi kenu ko cherita sida tu pan lalu udah ke tembu ngetau ulit lalu ngira ka baum ka ngiga tunga menua nya meh. Enda iya temu menua siko menua siko ka. Nyadi menua umpau temu sida iya. Sida iya ke nanggap umpau ba temu deh tang menua Junan tu kada ne nya ka digiga sida kenu ko. Nyadi sida iya baum baum ka ngayau ngiga menua engka menua Junan ke digiga kenu ko. Leka kitai dulu nya. Diatu kitai nyau ngenang Junan enggau umpau ke ngerari kediri. Nyadi kenu ko cherita maya seduai ke ngerari kediri. Dia meh Junan mimpi betemu enggau apai iya baru. Kenu ko cherita. Nyadi apai iya Akam tadi lalu bejako, Neh Junan. Nadai ga beleman seduai ngelaban dua iko nya. Tang enti aku enda enggau Junan. Pama ga bisi seduai peluh laban nya. Da nya kebuah aku nyum agi sida iya. Dua iko sigi dasuh aku nitih ke seduai, kira ulih empa. Nyadi tiga iko asuh aku limpang ke bukai, pia deh ko. Akam bejako enggau Junan. Nyadi bekau kaki ke dipeda sida nya, aku ke ngaga nya. Lak sida pecheh ngiga. Pia deh ko neh. Apu patut meh nya bekau bisi kanan bisi kiba. Apai Junan nya ngaga bekau nya ke bekenya tadi bagi dua. Nya. Peda kita, iya enda ulih nulung enggau chara bukai nya chara iya nulung. Kenu ko nyadi Dani Junan tadi iya lalu becherita utai ke nyadi dalam mimpi iya ngagai Umpau. Nyadi nasib meh nya. Nasib tua ka idup. Enti pia iya lima ngagai tua. Angka ta enda entu nyamai tua sema iya ulih peluh entu idung. Pia deh ko nya. Nyadi nama deh seduai iya majak bejalai. Nitihka utai ku ati seduai amat betul laban udah tepeda ke bekau pantap neh. Nyadi nyu semak meh nya. Nyadi kenu ku cherita maya nya nyau udah semak amat enggau rumah. Tang meh seduai tu enda nemu utai nya ke semak enggau rumah. Nyadi diatu seduai endang udah semak enggau rumah sida Masam nya meh rumah sida Junan kenu ku cherita. Leka kitai dulu. Dua iko tu. Nyadi utai ke nyadi da rumah din kenu ko indai Junan Timbong neh mimpi betemu enggau laki iya baru enggau akam. Nyadi Timbong sedia ke piring chapan kena deh nyambut antu pala debai Junan. Nyadi pia mega kaban iya pan bisi ngemai entu pala sedia ke dek utai kena nyambut ne nadai orang bukai enggau iya sigi seduai aja pia deh ko nyadi pala bisi empat igi nyadi sedia ke dek utai kena nyambut nya nya seduai nya nyu begulai nyu sekaban. Orang ke bela ditangkap tuai rumah Kaduk. Nyadi kira-kira iya chundung mata panas datai seduai ditu legi. Pia deh ko Akam apai Junan bejako enggau Timbong deh, bejako enggau indai Junan dalam mimpi. Nyadi kenu ko cherita maya nya dia meh indai Junan dani pagi nyau sibuk agi. Ngereja utai sehari nya. Nyau betutuk ke tepung begirau ke rendai macham pengawa iya. Nyadi kenu ku cherita sida serumah nya laban ke endang selalu ngabas ngagai bilik sida Timbong kia deh. Enggai ke utai angus meh. Mesti ka dijaga laban nya ke kumbai sida menawa kumbai sida gila deh. Nyadi orang ke sepiak. Makanan enggau kiba nya enda sigi semampai nyenguk ke belama. Sekali mura meda timbung tak begirau kerendai begaga ke tumpi betutuk ke tepung deh kenu ku sida. Apu timbung kapa deh utai ke baka nya nama tak empelah deh toh tak empegal begaga ke utai nya pia deh ku sida iya. Eh kati ku enda deh legi datai Junan ngemai antu pala. Seduai kaban iya empat igi. Nya ke ka disambut aku tu. Sedia ke nyambut nya. Nadai ga orang bukai nyambut utai ulih anak kitai. Ka penda kitai meh. Pia deh ko. Timbong. Bejaku enggau sida dia. Nya ninga Timbong nya munyi nya kenu ko sida ke dia nyu begau bepadah ke. Ambih sida serumah dipadah ke magang. Gila Timbong tu nyu nyadi amat tu pia deh ko nyu madah ke Junan datai ngemai entu pala. Berasai meh kitai tu dik dik laban timbung tu. Pia deh ko sida ai dia nya. Nyadi sida nyu bepadah kenu ko ka masung timbung enggai ke rumah angus iya ke nyu begirau ke rendai deh kenu ko. Nyadi timbung madah anang kita masung aku deh amat aku tu enda aku nundi kita deh pia deh ko. Nyadi kenu ko cerita orang. Nadai mending ke jaku nya. Laban enggai meda iya enggai ke kumbai gila nyu ngangus ke rumah lagi. Nyu begirau ke rendai. Nadai kala suba enda kala datai dia bisi meh nyebut Junan ka datai tang menda begirau ke rendai baka tu nyu besedia ke chapan. Nyadi kenu ku cherita laban timbung siku aja sida iya ke masung mayuh amat kenu ku cherita. Tang rendai sigi udah digirau iya. Nyadi chapan udah disedia ke dia kenu ko. Nyadi pia mega utai bukai ke dikena nyambut ne udah disedia ke magang. Angka rendai nya ke dudi digira tau ke tumpi ke ni dudi digaga enda nemu. Tang utai nya udah tembu magang digaga iya kena nyambut antu pala. Nya sida tu bangat tusah ati deh madah ke Junan bisi ngemai antu pala. Nya dini deh enda tusah ati. Nya nama deh kenu ko cherita sida iya lalu nanchang. Timbung tadi. Tang enda meh tanchang pedih pia detan ke sida iya baka nya. Laban enggai ke ngangus ke rumah dijaga nya. Ukai tan nanchang medih iya nyadi dijaga sida dia. Nyadi kenu ko cherita sida iya ke nyaga nya dia endang ditanchang sida iya ba. Mua rumah ukai ba mua rumah endang ba ruai sida timbung nya empu nyadi kenu ko sida mayuh datai kiya tuai rumah penggau menyaga dia ngemata ka tang maya sida iya ke nyaga nya dia nyau beteritik ai mata timbung deh minta buka minta kasih kita aku enda aku nundi kita pia deh ku timbung. Amat tu, Junan sigi bisi datai enggau kaban iya legi ngemai antu pala. Nyadi buka meh tu kasih ke aku. Anang kita ngaga aku beketu deh. Nadai aku tu nundi kita enda nipu kita enda aku tu gila. Peda kita meh pendiau aku tu ukai orang ke gila. Pia deh ko. Timbung bejako enggau sida iya. Nyadi kenu ko cherita maya nya nyau kasih. Tuai rumah masam meda iya tak madah kediri enda gila minta kasih lalu minta buka. Anti aku gila ten ni ku kita meh. Buka meh ku kasih ka aku sekali tu. Pia deh ko. Nyadi tuai rumah masam lalu bejako uhh anti deh enda gila imbung kami muka deh tang anang deh ngereja utai baka nya agi. Enggai ke rumah kita angus nya utai ke enggai ke. Nyadi anti iya. Dik manah manah nadai ngereja utai api baka nya enda kami ensayau laban utai ke disebut de nya utai ke enda kala dinga kitai ditu nya. Tambah ga utai ke disebut de nya utai ke enda patut dik ga nemu Junan nyau udah berapa taun udah mati dik agi nyebut nya, nya kitai serumah tu ngumbai de gila. Nyadi buka meh nya kasih ke iya kitai ngemata ke iya udah ke dibuka tu legi. Enti iya agi ngereja api ke dapur kin agi uhh tangkap kitai baru pia ko Tok Rumah Masam. Nyadi kenu ko cherita dia meh sida lalu muka. Nyadi nama deh udah nya dibuka timbung lalu nuduk kediri ba ruai sida empu dia. Jenuh timbung ai mata beteritik ngenang ke penyinu diri enda gila kumbai orang gila. Nyadi sida iya. Timbung nya tadi kenu ku cherita nganti mata panas kelabuh laban turun mata panas legi maya nya endur Junan datai enggau kaban iya ngemai antu pala. Nya utai ke danti iya. Nyadi jam kitai nyu udah madah udah umbah dek nganti nya pia dek ku iya chukup diatu. Nyadi sekali da meh dek nganti nya pia dek ko. Nyadi peninga au cherita Junan ba tusun keempat leka ka aku ditu. Nyadi tusun kelima dinga kitai baru pegila au. Nyadi aku minta bala ke bedau subscribe ngagai Panggau Pengingat Channel tauka Dian Lena Channel enti asai-asai bisi pengerindu ba cherita Pengingat Tuai subscribe tau ngambi ke mayuh agi kitai bela duduk ditu au share share kita ngagai bala kaban bala ke nadai begulai enggau kita dia ngambi ke mayuh agi kitai ditu nya nyadi ke peransang aku becherita ke kita enti meda bala kita ke udah mayuh uhh nya. Utai ke deka aku. Nyadi terima kasih ngagai bala kita ke meruan duduk ba ruai. Aku arap kita mujur dalam semua pengawa. Tuhan merekat kitai semua. Terima kasih peninga.